De overheid wil op dit veld in Dakota, een wijk die grenst aan de Arubaanse hoofdstad, een opvangkamp voor Venezolaanse vluchtelingen maken. Maximaal 500 mogen er een half jaar verblijven tot hun status definitief is bepaald. Omwonenden weten echter van niets. No, mi no tende nada, mi no ta spera tampoco, kito papi. Mi no ta spera tampoco, pasobra esei eigenlijk e ta un parke di beisbòl semper e tabata. Pasobra mester lugá pa nan train, no? Muchanan ta fastioso na kas, dus si nan ta train ta hopi bon pa nan. Pero awor ku señora ta tende ku e plan ta di gobièrnu pa pone nan akinan, kiko e ora señor ta pensa? Di ki miedu si, pasobra bo sa ken ta ken, no? Awor mes kaba bo tin miedu di hopi kos, pero no Jilton. E firma? Si, si bo ta haya miedu si. Sigur ora kachó ta blaf anochi bo sa bo no wak ta ken. Asina skur tambe ta, no? Het veld zou volgens de overheid verlaten zijn, maar dat blijkt niet waar. Tegen de avond krijgen een paar kinderen uit de buurt er honkbaltraining. De coach reageert verbolgen over het plan voor het opvangkamp. Nos tin añas ta pidiendo, añas, mi bisa bo mas ku diesinku aña, nos ta pidiendo pa e ballpark aki. Nos tabata tin eigenlijk manera, yen plan, manera pa nos por a hasi algo ku e ballpark aki, pero ya, te awe nos ta wòrdu mandá di un skina pa otro, a aserká hopi hende, a yega papia ku hopi parlamentario, a yega papia ku hopi minister, hopi hende, pero nos no ta haña oido. Ami komo un un dakotero ta haña ku e ballpark aki mester bai bèk pa su origen ke tabata ta, beisbòl pa menornan pa nos por trata di pone muchanan riba un kaminda drechi. E vèlt aki, e estado ke ta aki no ta bon, pero nos no ta kere ku e plan ku mester, si e ta bai dor òf si e ta asina aki, esei ta e mihó plan pa tin. Tin yen otro vèlt, hopi otro kaminda, hopi lugánan rònt ku tin nan por hasi kos kuné, ku nan ta bin kis nèt Dakota pa nos por haña yen hende straño den nos bario pa e nòmber di Dakota bira pió ke ta.